Wi de on Radio FM 101.7. Ɛn sem we so de strim layv na wi wɛbsayt www.ayvnews.com ɛn wi Facebook pej AYV News. Ɛn so wi de wɛlkɔm yu to di program Wake Up Sierra Leone. It's a program we de luk at happenings, economic, social issues across the country. Gud mɔnin, mi nem na Amadu Lamrana Bah. Welcome to the program. Ɛn mi yon nem na Elizabeth Momo. As usual, mɛmba se dis program go briŋ kam, lɛk aw Lamrana se, exciting stories about the economy, about daily happenings inside the country. And of course, wi go gɛt tɛm as wɛl we yu kin sɛn yu kwɛstyɔn, yu kɔmɛnt, yu tɔt. Wi go fɛn tɛm insay di program fɔ tek dɛn ɛn lisin to yu yon tɔt. Exactly. As always, wi de apil to wi viewers dɛn, especially di wan dɛn we de na wi Facebook pej, fɔ mek dɛn pɔynt ɛn pozishɔn dɛn respectfully, bikɔs wi nɔ want dilit kɔmɛnt ɔ rimuv pipul dɛn. Wi ɔl gɛt rayt fɔ gɛt wi opinions dɛn, wi ɔl gɛt rayt fɔ disagri, bɔt wi fɔ du dat respectfully. Ɛn wi ɔlwez aprishiet una contributions dɛn to di program, ɛn wi go fɛn tɛm fɔ rid dɛn awt. So wi de kam tɔk bɔt social issues dɛn tide, social services na di program. Bɔt nɔ fɔgɛt se dis program na Rokel Commercial Bank de sɔpɔt am. So wi de tek a kwik commercial break. We wi kam bak, wi de kam introdyus wi gɛst dɛn ɛn stat di conversation. Kɔntinyu fɔ wach ɛn kɔntinyu fɔ lisin. Dis na Wake Up Sierra Leone on AYV Television. Rokel Commercial Bank want fɔ tɛl in kɔstɔma dɛn se dɛn dɔn kam wit wan nyu bankin savis we dɛn kɔl agency banking. Wit dis agency banking savis ya so, yu kin yuz ɛni mobayl fon fɔ du ɛni transakshɔn. Yu kin opin akawnt to ɛni Rokel Commercial Bank ejɛnt dɛn ɔlɔbɔt di kɔntri, ilɛk yu nɔ go na bank sɛf. Rokel Commercial Bank ejɛnt go gi yu risit ɛnitɛm yu du transakshɔn wit dɛn. Sɛf, yu kin yuz yu fon nɔmba ɔ yu akawnt nɔmba fɔ du ɛni kayn transakshɔn. Ɛniwan pan wi ejɛnt dɛn kin transfa mɔni to ɛnibɔdi wit yu Rokel Sim Kɔpɔ ap, ɛn if yu nɔ gɛt di ap sɛf. Wit agency banking, yu kin rikwɛst ɔ blɔk ɛni Rokel Commercial Bank kad. Sɛf, kɔstɔma kin pe dɛn bil dɛn, bay tɔpɔp, sɛn e-kɔpɔ ɛn rikwɛst stetmɛnt ɛn yuz di QR code. I nɔ tap de o. Yu kin ɔlso chɛk ɔmɔs mɔni de na yu akawnt, rikwɛst ɔ stɔp ɛni chɛk, sɛn ɛn kash awt e-kɔpɔ. Bɔt ɔlwez mɛmba se fɔ kip yu fon sef. Rokel Commercial Bank Agency Banking, yu bank na yu neba. Every day, the world wakes up to you. Millions of people are getting ready for you. For shopping, travel expenses, utility bills, trade, and commerce. If we all have wishes, then what is your financial transaction wish? I'd like to have a choice. I'd like convenience. I'd like to pay for goods and services on the go. I'd like to pay utility bills on the go. Out of credit and data, buy some mobile top up, still on my phone. Oops, light out. I'll buy some EDSA, still on my phone. I'd like to make payment from my account to another account through my mobile phone. As a CEO of a company, I would like my staff to receive their salaries through bulk e-payment without the risk of transfer. Commercial Bank Sim Kɔpɔ. Think of it as money when you're close to home and when you're away from home, for unexpected expenses and money for those times when cash fails. If you can dream it, you can become it. If you can imagine it, you can achieve it. Rokel Commercial Bank Sim Kɔpɔ is all you need. AYV International, a truly global media outlet. Our media platforms can be found across the world, including Africa, America, Asia, Europe, Caribbean, the Pacific, and more. Our media services include broadcasting, media production of documentaries, movies, and a wide range of audiovisual services, advertising and public relations, sporting and events coverage, photography, and a reliable media equipment rental unit, as well as media training. Contact us at our International AYV Media Centre, 18 Soho Square, London, United Kingdom, W1D 3QH. Telephone us on 074 967 45633. Or you can send us an email to ayv.international@ayvnews.com or ayv.international@gmail.com. You can also find us on our social media platforms on Facebook, Twitter, and Instagram. right, welcome back. Fambul, nɔ fɔgɛt se dis na Wake Up Sierra Leone live on AYV channel 33. Ɛn wi ɔlso de live on DSTV channel 399, sem we so on wi Facebook page, AYV News. Naw, insay di program dis mɔnin, Electricity Distribution and Supply Authority, EDSA, dɔn inkris ilɛktrisit tarif frɔm 11 to 23 nu lion per unit, ova sɛnt per unit, ova 1% increment, over 100% increment. Wi go actually discuss the effects on the people dis mɔnin. Ɛn di gɛst dɛn we wi gɛt na di studio dis mɔnin, wi gɛt Alfred Kaima, Head of Economic Regulations. Good morning and welcome. Good morning. Ɛn i kɔmɔt na di Sierra Leone Electricity and Water Regulatory Council. Sir Nepal, Communications and Community Relations Manager, EDSA. Good morning and welcome. Good morning to AYV and good morning to viewers out there. Ɛn sem we so wi gɛt Lawrence Williams, di media analyst. Good morning and welcome. Yeah, good morning. Wɛl, Elizabeth, a nɔ no if yu dɔn bay layt recently, bɔt wɛda dɛn de du screen grab ɔ ivin snap di pepa we yu go bay, yu no, tarif, ɛn de put am na social media. Ɛn so wi tink se dis conversation, wi nid fɔ gɛt a lɛk pipul ɔndastand aw wi rich to dis pɔynt ɛn wetin i min, yu no, fɔ di ɔdinari pɔsin we gɛt fɔ bay ilɛktrisit. So wi gɛt di jɛntulmɛn dɛn tide. Wi go stat wit di Electricity and Water Regulatory Commission. You know, there was a statement earlier we se EDSA dɔn rikwɛst se dɛn wan adjɔst di tarif, dɛn wan inkris. Yu no, una ol mitin, una kɔl fɔ mitin sɛf, una ol mitin sɛf. Dɛn very recently, una pul ɔda stetmɛnt se, yu no, una dɔn gri ɛn di tin de kam into effect on the 1st, we na Sɔnde we pas so. Aw wi rich to dis pɔynt, yu no, fɔ gri se indeed di tarif kɔst fɔ go ɔp? Yeah, fambul dɛn, good morning once again. Bifo EDSA de aplay fɔ tarif, dɛn kin nɔmali sɛn a lɛta to di Director General of EWRC. Dɛn de propoz se dɛn want fɔ inkris ɔ dɛn want fɔ adjɔst di tarif. We dɛn du dat de, wi as a commission na di regulation dipatmɛnt, wi kin nɔmali sɛn an Excel fɔm fɔ dɛn de gi wi ɔl di data dɛn. So we dɛn fil di fɔm dɛn de, as a economic regulation department, wi kin go tru wetin wi kɔl a prudent test on all the data, wɛda ɔl di figa dɛn we dɛn gi wi i kɔrɛkt. So wi kin go tru di prosɛs dɛn de, wi krɔnch ɔl di figa dɛn de, dɛn wi si aw rili di tarif ariv at. Afta wich, wi de aknɔlɛj da lɛta de to dɛn. We wi dɔn aknɔlɛj di lɛta, wi de gazɛt am to di pɔblik in tri mejɔ nyuspepa se EDSA dɔn propoz a tariff adjustment. So we wi dɔn gazɛt am to di pɔblik, i tek ɔda lɛk 21 dez fɔ lɛ wi gɛt public opinions, public comments. Bikɔs di ɛsɛns we wi de du da tin na fɔ ensure transparency na di kɔntri. So wi de du da 21 dez public comment. Wi gɛt ɔl di pɔblik kɔmɛnt de. Dɛn frɔm de, wi du wetin wi kɔl public hearing. Di public hearing kin atrakt a lot of stakeholders dɛn. Drivers union, labor, consumer protections, business people, market unions, a lot of stakeholders within the community, ivin di board commissioners dɛn, dɛn kin ɔl de on that public hearing de. Reason being why wi de du dat na wi want fɔ sho a kind of transparency in this whole process. So naw wi de gi EDSA di opportunity fɔ kam du a presentation to the public. Way mek dɛn want fɔ inkris tarif ɔ way mek dɛn want fɔ lɛ di tarif adjɔst. So during that public hearing de, EDSA du a presentation to the public we de sho se prays dɛn nɔ go ɔp. Di dɔla nɔ depreciate against, di leones nɔ depreciate against the dollar. Makit praysis, fuel praysis de go, ɛn EDSA nɔto actually de jɛnaret electricity. EDSA in na jɔs de bay. Wi gɛt pipul lɛk Karpower, EGTC, ɛn ɔda IPPs dɛn we na dɛn de prodyus, we de jɛnaret electricity. So EDSA in na bay nɔmɔ, in de go bay frɔm dɛn pipul dɛn kam sɛl. Ɛn frɔm di tɛm we wi actually du di las tariff approval fɔ EDSA in 2022, na bin 16 sɛnt. Bɔt bikɔs ɔf di leones, di dɔla dɔn depreciate, di valyu ɔf da 16 sɛnt, i drɔp to 11 sɛnt. Yu no, yu kin imajin frɔm da tɛm to naw, aw SLB bin de manej fɔ sɔvayv. So dɛn si am se i dɔn rich di tɛm naw, di mɔni we dɛn de kɔl rɛvɛnyu rikwayamɛnt, we de tek dɛn fɔ lɛ dɛn ɔpret, i nɔ inɔf egen fɔ lɛ dɛn ɔpret. So dɛn kam bak to wi as a kɔmishɔn. Ɛn di kɔmishɔn, di lɔ mek am pɔsibul fɔ EDSA, i se ɛnitɛm we yutiliti de go wetin dɛn kɔl, ɛkspiriɛns wetin dɛn kɔl faynanshal adship, di kɔmishɔn gɛt rayt fɔ luk intu in kes ɛn adjɔst, bɔt i kɔntinyu fɔ provayd. Bikɔs wi as rɛgyuleshɔn, wi rispɔnsibiliti, wi na rɛfri. Wi fɔ ɔlwez stand in bitwin di prodyusa, di savis prodyusa, and that of the consumer, fɔ strayk a balans. So wi de luk intu dɛn deta dɛn de, at the end of the day, wi ebul disayd ɔn di tarifs. So di pɔblik iarin apin, sɔm pipul dɛn rijɛkt, se, "Nɔ, dis nɔto di rayt tɛm dis fɔ inkris prays." Afta we EDSA dɔn ɛksplen ɔl di ikɔnɔmik chalenj dɛn in terms of inflation, exchange rate, this and that, the cost of fuel, dɛn dɔn ɛksplen. Dɛn se nɔ, dɛn rijɛkt. But considerable numbers of people rili se, "Wɛl, wi go aksɛpt dis tarif on the condition that EDSA provide a good quality electricity. Wi nɔ fɔ si ɛni blakawt egen." So wi tek ɔl di kɔmɛnt dɛn de, wi kɔl wetin wi kɔl transcribe. Wi tek ɔl di kɔmɛnt dɛn de, wi fayl am, ɛn wi prizɛnt am to di bɔd fɔ lɛ di bɔd mek a decision on it. It was a very tough decision fɔ di bɔd fɔ tek. But at the end of the day, wetin akchuali di EDSA bin propoz, we na 23 sɛnt, di bɔd ɛnd ɔp fɔ mek shɔ se dɛn ridyus am bay 2 sɛnt. So di tarif, wetin dɛn bin propoz, ɛn bes ɔn wetin wi kalkyulet, wi arayv at, wi kap am se nɔ, dis i tu bɔku fɔ di pipul dɛn. I nɔ timely fɔ una gɛt da kayn tarif de. So dɛn stil kap am. Ɛn ɛni wan ridɔkshɔn ɔf da 1 sɛnt, i de mek EDSA de lɔs a tune of $5 million. So da 2 sɛnt ridɔkshɔn frɔm 23 sɛnt to 21 sɛnt, EDSA lɔs ɔp to $10 million fɔ arayv at di 21 sɛnt, we na di avrej tarif. So di bɔd bin tek da disishɔn se, ɛnshɔ se dis, oke, dis wan go bi rizɔnebul, at lis fɔ lɛ EDSA nɔ shɔt dɔŋ, bikɔs na bay in de bay ilɛktrisiti, ɛn dat di pipul we de bay ilɛktrisiti, na in lion dɛn de bay. Bɔt we EDSA de go bay, na in dɔlas, ɛn di dɔla, mi ɛn yu tu no se i gɛt a lot of challenges tide. So dɛn tek da disishɔn se, oke, wɛl, dis go bi inɔf. Lɛ di pipul sɛf nɔ bia tumɔs a bɔdin, dɛn EDSA sɛf nɔ go awt ɔf di biznɛs. So wi arayv at 21 sɛnt, we na di avrej tarif. As wi go alɔng, wi go gi a brekdɔŋ. Dɛn, udat na di pipul dɛn we una engej? Na da town hall we una gɛt na Fritɔŋ nɔmɔ, ɔ una go akrɔs di kɔntri fɔ gɛt di views and perspective of pipul dɛn? Bikɔs EDSA nɔ onli de ɔpret na Fritɔŋ. Of course, wi du a major town hall in Freetown. Dɛn wi ɔlso du a radio discussion right across the country. In fact, ivin di ɔda patna dɛn bin, EDSA ɔlso bin de go arawnd de du similar sensitization. Ministry of Information ɔlso bin de ɛp wi on similar sensitization fɔ ɛnshɔ dat pipul dɛn akchuali ɔndastand di kɔnstrent ɛn di chalenj we EDSA de go tru. So wi du a tour, two radio discussions, bɔt di major town hall akchuali na Freetown wi du am. Ɛn na da mitin de, pipul dɛn se, wan ɔf di pipul dɛn, wan ɔf di vidio dɛn we mi si, na di pɔsin frɔm Labour Congress. Yɛs. We wɔn ɛn se nɔ, if yu luk at pipul dɛn earning, di ikɔnɔmik pawa, di salari, ɛn at dis tɛm fɔ inkris tarif, EDSA tarif, go bi vɛri difikɔlt ɛn chalenjin ɔn dɛn. Ɛn dɛn kɔnsan dɛn de, aw una ebul, yu no, lisin to dɛn kɔnsan dɛn de? Bikɔs Labour Congress jɛnɛrali go tɔk fɔ woka dɛn na di kɔntri. Ɛn lɛk di man bin de se, ɔl dɛn tin ya wi de tɔk bɔt inflation, exchange rate, bɔt di salari ɔf pipul stil rimen di sem. Yɛ, yu no, naturally, nɔbɔdi nɔ fɔ aksɛpt ɛni inkrimɛnt. Nɔbɔdi. Misɛf we sidɔm, a nɔ go aksɛpt ɛni inkrimɛnt. But let's face the harsh reality. EDSA, yu no, wi bin ɛkspɛkt fɔ ivin kam bifo by now, bikɔs wi no di chalenj we wi dɔn tek when it comes to inflation and other things. But that's the view of the people. Yu jɔs gɛt fɔ aksɛpt am. Dat mek wi as a kɔmishɔn, bikɔs di kɔmishɔn mek provishɔn fɔ dat. Yu gɛt fɔ lisin to di pipul. So dat nɔ inɔf fɔ lɛ una rijɛkt, se nɔ, EDSA, dis tɛm rawnd, wi nɔ tink se di ikɔnɔmik sityueshɔn, yu no, aydil fɔ lɛ una inkris tarif? If yu rijɛkt di propozal ɔf EDSA ɛn EDSA nɔ go ebul pe Karpower fɔ prodyus ilɛktrisiti, dɛn yu go intu blakawt. What do you say? What do you say about people not wanting it? Bikɔs una gɛt rispɔnsibiliti fɔ protɛkt di consumers. Yɛs, di sem pipul equally se in da public hearing se it's better fɔ lɛ di savis de dan i nɔ de atɔl. Dat na di barest minimum tin we yu tink ɔf. Dɛn se, wɛl, to di worst, lɛ di savis de. On the condition that EDSA improve on the electricity or avoid too much blackout, bikɔs i nɔ mek sɛns yu go pe so mɔch mɔni, dɛn yu si di kayn, yu nɔ ivin mek yus ɔf di mɔni, yu stil gɛt blackout. So that's the strong condition we dɛn gi to EDSA. But on the average, di pipul dɛn aksɛpt se lɛ di savis available. With regards the public hearing we yu mɛnshɔn, ɛn yu ɔlso mɛnshɔn una being the referee between EDSA and consumers as well, ɛn una de de fɔ protɛkt the interest of consumers. Now, with the proposed increased tariff we The proposed adjustment. The proposed adjustment we EDSA kam ɔp wit, we fɔ bi 23 cents, una actually kɔt am dɔŋ to 21 cents. It's the 100% increment. Aw una de ebul determine udat in vɔys strɔnga? Bikɔs if una gɛt the side of the people and as well that of EDSA, and you say there are others who actually frown at the proposed adjustment, aw una de ebul determine udat gɛt di final say ɛn aw una de du di negotiation? Because this is all in favor of EDSA. Wɛl, i go de in tu we. I de in the favor of EDSA, ɔlso i de in the favor of people. As wi go alɔng, wi kin si di category of the tariff, aw wi du am. Bikɔs wi as a commission, jɔs lɛk a se, wi ɔlwez de protɛkt the interest of the consumer and also the service provider. Wi de in between. Bikɔs wi mek shɔ se wayl wi de mek di pipul better off, wi go tray as much as possible, wi mek di service provider not worse off. So wi ɔlwez strike a balance. Wi mek shɔ se dis man ebul provide ɛn dis pɔsin sɛf, i go ɛnjɔy di savis at the best possible time. So na dat ɔlwez wi kin kam in. So di bɔd, na dɛn na di masta sabi, na dɛn de disayd. Oke, wi kin gɛt di public comment, wi go dɔn du wi yon pat, du di calculations, bɔt di board, in their own wisdom, dɛn kin sidɔm, dɛn luk into di kes de ɛn disayd fɔ kam ɔp wit di actual tariff. So na dat the board actually did. And the board did it in the interest of the people of Sierra Leone and also mek shɔ se EDSA nɔ go out of the business, wi kɔntinyu to provide a quality service for the people of Sierra Leone. Sanepa, wetin na di advantej to EDSA, and also a wan lɛ yu tek into consideration that as well of the consumers? Bikɔs ivin we wi dɔn si di proposed adjustment naw, even though it starts on the 1st of October, the quality of light or the standard is not so commendable. And of course, wi stil de gɛt blackouts in this area. So aw una stand fɔ gen ɛn aw yu tink se consumers sɛf go bɛnifit frɔm ɔl dis? Thank you very much for bringing me in. Of course, wi dɔn yɛri frɔm di regulator. I dɔn highlight barrage of methodology we dɛn yuz fɔ arrive at wetin dɛn arrive at. But let me make am very clear. Ivin wetin dɛn arrive at at EWRC stil gɛt a negative effect on EDSA. That's the fact. That's the reality. Mɛmba se wi bin mek di application to them in August. Ɛn di tɛm we wi mek di application, wi mek di application fɔ 23 US cents. Ɛn immediately we wi mek di application, not even less than 4 days, wi gɛt a hike in the inflation as well. So di exchange rate dɔn muv frɔm da tɛm de we wi mek di request to naw. Just imagine 23 US cents, aw wi mek di application. Now exchange rate is almost 25, I would say. So we are still behind. The harsh reality is this. You know, ivin di las tɛm we dɛn mek di adjustment in tariff, as yu yɛri i se, dɛn bin approve 16 cents. But immediately dɛn approve 16 cents, di tin, i fɔl bak, i kam to 11 cents, US cents. So just imagine, wi bin de kɔlɛkt 11 US cents frɔm kɔstɔma dɛm. Dɛn wi bin de pe Karpower at 21 US cents at that time. Ɛn ivin dat 21 US cents, i dipɛnd to di sizin. It's seasonal. Because if it's in the rainy season, we take less power from Karpower. That means to say we pay them less. But if na in the dry season, wi de ivin pe dɛn mɔ dan dat 21 US cent bikɔs wi gɛt fɔ aks fɔ mɔ, ɛn dɛn gɛt capacity charge, dɛn gɛt ɔda composite charges we constitute dɛn invoice we dɛn sɛn to wi. So naw, yes, of course, as i se, wi mek di application to EWRC this time around, based on some exogenous variables. A go highlight dɛm ya. One of the driving factors we mek wi mek di application to EWRC was the fact that we record depreciation of the leone as against the dollar. Ɛn lɛ a drill down into this. Naw, as a se, wi de kɔlɛkt in leones, dɛn wi de pe in dollars. For instance, las ia, if yu tender, let's say in the old leones, yu tender 50 billion leones, dɛn yu convert that at 11 US cents, we wi de kɔlɛkt frɔm di pipul dɛm. I de gi yu around 4.3 or 4.5 million dollars. Yeah? Currently, if you take similar amount in, that was a 50 million, 50,000 leones. If you take that particular amount now, yu convert am at the current exchange rate, i de gi yu around 2.2, 2.3 million dollar. So yu de si di differentials. And who's going to sort out that differentials? Obviously, it's EDSA. And the question will come again, how are we going to generate revenue to close that differentials? It's going to be very difficult for us because we collect in leones, we have to convert the leones into dollars, and we all know the challenges in even for lɛ yu even secure dɔla naw, fɔ lɛ yu pe. Wi gɛt tri source of generation. Wi gɛt Karpower, una no bɔt am, wi gɛt Bumbuna, so di agreement, wi gɛt Alikab, wi gɛt, no, quickly, wi gɛt Serengeti. No, quickly, a wan clarify. Di agreement we EDSA gɛt wit Karpower ɔ di ɔda IPP dɛm na in foreign currency una de pe? Yes, of course, bikɔs na in foreign currency, not in leones. Okay. We pay them in foreign currency. Since the start of that agreement, that's how the methodology de. We pay them because, I mean, na investors. They don't deal in leones. And most of the operational expenses, dɛn gɛt fɔ bay fuel out of this country, dɛn gɛt fɔ bay lubricants and other things dɛn we fɔ generate and drive electricity. So that is one component, as I explained. Another one is inflation. From last year, as Kaima se, we dɛn increase, we dɛn du an adjustment in tariff. Wi dɔn rikɔd an inflation from last year to now. It's over 65% inflation wi dɔn rikɔd. And the fact here is, most of the network distribution infrastructures, wi nɔ de bay dɛm ya. Wi dɔn bay transformers ya. Wi dɔn manufacture poles ya. Wi dɔn manufacture cables ya. Wi dɔn manufacture every panels ya. So every bit of materials we wi de yuz have been manufactured out of this country. And we all know this is not just about Sierra Leone. This is a global issue. I de afɛkt every country right now. I mean, there is an economic downtime everywhere. So wi no se for us in Sierra Leone, wi dɔn rikɔd an inflation over 65%. We min to se, if yu bin bay transformer las ia, let's say 1 million leones. Naw, if yu go fɔ go bay di sem transformer, yu de bay am 1.7 million leones or even more than that. So that is to tell you that inflation dɔn increase at that rate. Also, another variable we mek wi aks for an application to EWRC na high increase in IPP tariff. And why high increase in IPP tariff? Na bikɔs naw di IPP se wi dɔn si fuel from last year to now, wi dɔn si fuel dɔn increase more than five times. If yu observe, more than five times. Ɛn di IPPs dɛm, dɛn de yuz fuel fɔ generate dɛn pawa. Fuel, HFO, and also lubricants. Ɔl dat dɔn go ɔp. So most times, dɛn dat dɛn composite fees we dɛn de yuz fɔ fuel, fɔ lubricants, fɔ materials, fɔ generate, i de gɛt an effect on the invoice we dɛn de sɛn to EDSA because of the Platts, di we we dɛn, di formula we de fɔ lɛ dɛn calculate fɔ lɛ dɛn rich di invoice. I ɔl de. If there is a trend in the change of fuel price, of course, i gɛt fɔ afɛkt di invoice. If there is a trend in the change of the lubricants, i gɛt fɔ afɛkt di invoice. So ɔl dat de gɛt a multiplying factor we i de kam dɔŋ to wi as EDSA as invoice, so wi nid fɔ ɔna. Ɛn yu no, wi dɔn de tɔk am. A biliv ivin Lamrana we sidɔm ya, i want electricity. As wi sidɔm ya, if there was no electricity, wi nɔ fɔ sidɔm ya. Na bikɔs electricity is very important. So therefore, we as a sector, from last year, immediately we EWRC adjust di tariff, wi also rikɔd hike in, I mean, the economic environment, the prevailing economic environment, i nɔ bin tu gud fɔ wi as EDSA. Bɔt wi nɔ bin ivin aks for an increase at that adjustment at that time bikɔs wi tink se wi jɔs dɔn rikwɛst for an adjustment to EWRC. So from last year to date, I mean, we have been suffering as an authority. Wi nɔ de brek ivin bikɔs di mɔni we wi de kɔlɛkt, i tu smɔl fɔ lɛ wi ivin pe wi IPPs. Nɔ fɔ tɔk fɔ ivin maintain wi operational expenses. I mean, wi ɔl no, wi kɔlɛkt, wi pe IPPs, wi gɛt fɔ maintain di nɛtwɔk, wi gɛt fɔ kɔt wires, wi dɔn aks fɔ mɔni fɔ dat. Wi gɛt fɔ blown up transformers, wi dɔn gɛt fɔ aks fɔ mɔni. Wi ɔl dɔn si usay residents of Freetown ɛn ɔda say dɛn na di provinces, de vandalize EDSA infrastructures. Dɛn de go, dɛn de kɔt kebul, dɛn de vandalize transformers. I mean, all of that, wi nɔ de go igen ɛn aks communities fɔ lɛ dɛn pe mɔni fɔ lɛ wi reinstate dɛn facilities. It's all on EDSA, and it's all on the revenue, the meager revenue we de kɔlɛkt. So yu si dat wi dɔn de manej in a very tight environment fɔ ensure se wi deliver the services to the people. So therefore, wi tink to se at this time, di tin dɔn so prɛs yu, dɔn prɛs yu to a stage that if wi nɔ aks for an adjustment, wi rɔn out of biznɛs. Ɛn yu no, ivin we yu rɔn biznɛs, yu want fɔ mek prɔfit, and at the lowest thing, yu want fɔ break even, gɛt dividends ɔ wetin. But let me tell you, EDSA, fɔ lɛ yu ivin break even is a problem. And also, some of the challenges with that is that yu gɛt pipul we de continuously and persistently, wan, dɛn de vandalize, tu, dɛn de tif di ilɛktrisiti. I mean, often than not, recently, yu dɔn si na social media, wi go na communities, wi apprehend pipul, wi gɛt pipul dɛn, I mean, it's a community-based something now. Pipul dɛn de kɔnɛkt, dɛn de dig ol, bɛri kebul dɛn, rɔn di kebul at a very long, a kilometer. Dɛn de terminate from one house to another, de tif ilɛktrisiti. Ɛn dɛn de du am bikɔs dɛn nɔ want fɔ pe fɔ services. I mean, all of that, bɔt dɛn de yuz di pawa we wi de jɛnaret. For us, let me tell you, the IPPs, they don't care about that. What they do is they have a metering system from the point of evacuation to the point of receiving. We dɛn dɔn fiks dɛn mita, as dɛn sɛn to wi, dɛn no wetin dɛn de rikɔd, wetin dɛn dɔn sɛn to wi. Whether we account for it now monetarily or not, that is not their business. All they know is at the end of the day, those meters are going to be read, dɛn jɛnaret invoices ɛn dɛn sɛn to wi fɔ pemɛnt. So, bɔt frɔm wi yon ɛnd naw, kɔstɔma dɛn gɛt mita we fɔ mɛzhɔ ɛn fɔ rɛgyulet the amount of electricity we dɛn de kɔnsyum. Dɛn de go, dɛn de fidget da mita de, dɛn de divert the settings of da mita de with the objective fɔ lɛ dɛn nɔ pe fɔ ilɛktrisiti. At the end of the day, it all comes back to EDSA because the IPPs don't care about that. They don't want to know about that. We have to bear the cost fɔ lɛ wi pe dɛn, fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ jɛnaret. And exactly, you prefer electricity to blackout. So we, as an authority, we say no. At this point, let us make an application to EWRC. Yes, we did make an application to EWRC for 23 US cents. So what did they do? In fact, as management, as we make the application, ɛn nɔ ivin 4 dez, dɛn wi rikɔd hike in exchange rate. Bɔt dɛn wi nɔ fɔ ebul du natin. Wi alaw dɛn as kɔmishɔn, the Electricity and Water Regulatory Commissions Act of 2011, sections 45, subsection 1, gi dɛn di mandate fɔ lɛ wi mek application to dɛn, fɔ lɛ dɛn rivyu am ɛn lɛ dɛn gri pan wetin dɛn tink se i rayt. Mind you, both EWRC board and EDSA board, there is consumer representation we de de. So wetin dɛn du? On their own end and on wi yon ɛnd, ivin bifo wi de sɛn di application to dɛn, I mean, the consumers were taken into high esteem. In the conversation, di riprizɛnteshɔn de de, dɛn diskɔs, dɛn se, "No, let's take into consideration di man we de jɔs na we i want ilɛktrisiti nɔmɔ, probably fɔ stil bifo insɛf, fɔ stɔdi, fɔ chaj in mobile phone." So all of that, all of those components were taken into consideration. And to the end, as EWRC, when they finally receive the application from EDSA, dɛn luk at am, dɛn kɔmishɔn luk at am, dɛn also du wetin dɛn kɔl engagement. Dɛn go na di provinces together with we. We had an engagement all over the country. Wi infɔm pipul dɛn se, "This is the application we've made to EWRC. EWRC is looking at it," ɛn dɛn gɛt dɛn yon methodology. Dɛn also inklud, dɛn gɛt diskɔshɔn wit state actors, lɛk yu se, drivers union, traders union, Consumer Protection Council, consumer protection units around the country, ɛn dɛn diskɔs. And the final discussion point was the public disclosure, of which I was there. We went there as management. Wi du, of course, una go dɔn si di presentation, a fantastic presentation we wi mek as EDSA, we wi de justify the reason why we make the application to EWRC. And in the conversation, I mean, if yu tek am on average, let's say 12 pipul dɛn tɔk, let's say 7 out of 12, I mean, no se there's a need fɔ lɛ EDSA do an increase or ask for an adjustment in the tariff. Bɔt dɛn se what they want from EDSA is for EDSA to improve on its services. With the adjustment in the tariff, aw kɔnsyuma dɛn stand fɔ gen ɔ bɛnifit? Bikɔs ivin wit di Na dat bi di kayn so. Yɛs, a no, a go a bit disagree that there's not constant light. I would say for the past 1 week, yes, of course, wi dɔn gɛt some challenges in the evacuation of electricity to everybody na Freetown. A no, a go a bit disagree that there's There's not constant light. I would say for the past 1 week, yes, of course, wi dɔn gɛt sɔm challenges in the evacuation of electricity to ɛvribɔdi na Freetown. But again, what is important for us and for every utility all over the world is when there are challenges. I mean, EDSA is not the only one we de face challenges at times with electricity. It happens all over the world. I dɔn apin na Kenya, i dɔn apin na Ghana, i dɔn apin na Zimbabwe, i dɔn apin na Uganda. It happens all over the place. There are times we di utility kin experience technical challenges. I mean, these are things that are inevitable. Dɛn ban fɔ occur. So what is important is when they do occur, the utility gɛt di responsibility fɔ adequately inform members of the public fɔ se, yes, this is where we are now, but this is what we're doing to move from where we are. And a biliv se wi du am as an authority. In the last few days, when we experienced technical challenges, fɔ lɛ di, yu no, so as a se, wi gɛt tri component, wi gɛt tri generation component. Wi gɛt Karpower, wi gɛt CLSG, dɛn wi gɛt Bumbuna. So wi gɛt chalenj fɔ lɛ di tu IPPs, we na Karpower ɛn CLSG, synchronize wit Bumbuna. So wi experience some challenges. Bɔt wetin wi dɔn du over the few days, yɛstade, ivin yɛstade, we were at the place, di ɛkspat dɛn kɔmɔt abrɔd, dɛn de pan wok on di usay di fɔlt de naw. I mean, they are bound to happen. So, and we pull a press release to inform the public. And it's not like there's no power supply. There's power supply, but wi de gɛt sɔm intermittent supply. Bɔt una gi kɔmitmɛnt. Una gi kɔmitmɛnt se una de gi with the increase in tariff, lɛk Elizabeth bin de aks. Yɛ, ɛn a tɛl yu, di kɔmitmɛnt nɔto vague commitment. I want to make it very clear to you. Ivin bifo wi mek di application to EWRC, for us as a sector, wi gɛt wi plan unit. Wi sidɔm, wi dɔn gɛt projection of the issues we wi gɛt and how to resolve them. So na dat mek if yu go to the Ministry of Energy naw, yu gɛt ɔl di projection of di challenges dɛn we wi de fes na di sector and what is being done to resolve them. So rayt naw, as a tɛl yu, yɛs, sɔm kɔmyuniti dɛn de experience evacuation problem because of the increase in businesses, the increase in houses we dɛn dɔn bil, and the high consumption pattern and the connectivity we de, at times nɔ de ebul fɔ accommodate di kayn megawatts we dɛn nid. So what we're doing now, if yu go, lɛk for instance, yu go to Aberdeen, wi de pan bil an independent substation at Aberdeen. That independent primary substation, i de de naw fɔ ensure se wi de inject bulk power na da substation. Ɛn we wi inject da bulk power na da substation, di substation na in de transmit di pawa to di ɔda secondary substation for onward supply to the houses. So dɛn nɔ gɛt no chalenj we wi kɔmplit da patikyula. So yu de gi di pɔblik assurance. Are you giving the public assurance? 100 assurance. Let me tell you, se wi de gɛt uninterrupted electricity supply. Fɔ se wi gɛt wetin? Uninterrupted electricity supply. No, Lamrana, except if there are technical challenges which are beyond our control. Una nɔ de ration, una nɔ de ration electricity supply rayt naw. Una dɔn pe Karpower Ship, wi de gɛt ful sɔplay frɔm No, you know, the other day, I be there, we had an argument on that. If you go, you know, this is something we, and no, the other day yu actually se Karpower Ship nɔ bin de ɔf, bɔt di minista kɔnfam se dɛn go ɔf bikɔs una o dɛm. No, at the time I was here, i nɔ bin de ɔf. At the time we a bin de na di studio, i nɔ bin de ɔf. So if a sidɔm ya, at the time you ask mi se if i de ɔf, when I know that i de ɔn, a nɔ go tɛl yu se i de ɔf. Oke. So i bin de ɔn at the time. So una dɔn pe dɛm naw, dɛn de supply. Karpowership is up and running. I mean, this is something you can go and validate for yourself. Oke. Dɛn de operate. So as a se, wi actually, EDSA, wi responsibility fɔ ensure se we take the product to the houses of people. And that is what we're doing. Ensure that we meter. Right now, go na the field. This is to tell you that we are working hard to ensure that we improve the facility. There are pipul we dɛn dɔn gɛt burnt producing meters na di sistɛm. Wi gɛt pipul we dɛn, what we call unmetered supply. Wi gɛt pipul we dɛn gɛt burnt meters. So wetin wi dɔn du naw as a sector, at no cost on them, wi dɔn se, wɛl, even though most of the meters dɛn we fɔlt naw na di sistɛm, na bikɔs of human interference, bikɔs dɛn attempt fɔ chenj di setting of the meter jɔs bikɔs dɛn nɔ want fɔ pe fɔ di services. Bɔt naw wi dɔn tek di onus as an authority. Wi dɔn procure plɛnti meters. As today, our guys are on the field, dɛn de chenj meter rapidly. Ɛni say we wi dɔn rikɔd se dɛn gɛt faulty meter, we are changing it. And also we are searching at people's premises to ensure se they are appropriately connected on the grid and dɛn nɔ tif electricity. And as I tell you, if you check some of the releases dɛn we wi dɔn gɛt out on social media a few days ago, yu go si se wi dɔn raid certain places dɛn, and I mean, almost all the places we wi dɔn raid, wi fɛn dɛn wanting. Oke. So it's like people, dɛn dɔn tek am as a habit. nɔt fɔ pe fɔ services, fɔ stil ilɛktrisiti. So, and that has an adverse effect on the revenue generation of EDSA. So wi naw, wi dɔn tek di responsibility. We're gonna change meters, but we're gonna be harsh on people. We're gonna ensure that ɛnibɔdi we wi kech we de tif layt. Na in mek wi dɔn put press release se, if yu no se yu gɛt burnt meter, yu gɛt burnt producing meter, yu gɛt unmetered supply, wi dɔn sɛt di infrastructure na EDSA and all over EDSA offices. Kam to EDSA naw ɛn kɔmplen yusɛf. Bɔt if yu lɛf sidɔm, wi EDSA, wi go na yu premise, wi ol yu, wi diskɔva se na kraym, na state crime. It's in the act. So we're gonna implement the act to the fullest. So naw di pɔblik gɛt di grace period fɔ ensure se naw dɛn kam ɛn ripɔt to EDSA willingly. Bɔt if wi go na di fil, wi ol yu. I mean, we're working with CID, and now wi dɔn ivin rayt to di military for support. So we are going to places, business places, house by house. If yu gɛt a prɔblɛm, yu nɔ ripɔt to EDSA, dɛn it's a man-made problem. Dɛn yu plan am, yu du am willingly. So wi apprehend yu ɛn wi find yu wanting, wi hand yu ova to di polis ɛn yu go tru di procedures. Oke, lɛ wi bring Lawrence into the conversation. Yu dɔn de lisin attentively as yu de tek not as well. I'm sure yu, lɛk ɛvri ɔda Sierra Leonean, dɔn bigin fɔ pe, yu no, di nyu tariff fɔ ilɛktrisiti. Generally, wetin na yu assessment of dis? NEPO dɔn gi, yu no, wetin mek di increases. We all know aw di inflation de go. A de rid di Bank of Salone, di monetary policy statement dis mɔnin. Ɛn i se inflation dɔn increase significantly from 44.81% in June 2023 to 50.94% insay August 2023. That's alarming and very high. Wetin na yu assessment generally? Okay, so I will take it from three different perspectives: the good, the bad, and the ugly. For the good side, EDSA, to some extent, has a legitimate case in terms of the impact of inflation and the exchange rate as well gɛt fɔ ple in yon pat in ɔl ɔf da wan. And so some of the points advanced by EDSA as reasons for the increase are legitimate. But again, people are not actually paying attention to some other factors which mi tink se EDSA should be held accountable for. So, for instance, EDSA, we all know, is both a service entity and a revenue generating institution. So EDSA de bay bulk frɔm di pawa producers dɛn, wɛda na di IPPs, independent power producers, ɔ Karpowership or what have you. Dɛn bay frɔm dɛn, dɛn sɛl gi wi, dɛn mek smɔl prɔfit, dɛn pe, dɛn mek smɔl prɔfit. So EDSA sɔpoz fɔ bi a profit-making institution because they are rendering a service and we are paying for it. Nɔbɔdi nɔ de du biznɛs fɔ losses. If EDSA is doing business and dɛn de ɔlwez de rɔn at a loss, it means the institution is not viable and we should question the leadership and how dɛn de rɔn that institution. Few weeks or about a month ago, we learned that EDSA owe Karpowership about $40 million or more than that. Now, all this while, even though there has been some changes in the exchange rate, inflation as well dɔn de rɔn ɔp, yet people have been paying for electricity. And i se sɔntin dat we dɛn bin reverse am to 11 cents, dɛn bin de sɛl gi wi 11 cents, na dɛn bin de ful ɔp di mɔni. Mi kwɛstyɔn is that EDSA nɔ go subsidize ilɛktrisiti fɔ wi. They don't even have that mandate to do that. So usay dɛn de pul da mɔni de fɔ se dɛn de kɔba fɔ wi? Were they actually subsidizing for us? No. So dɛn nid fɔ ɛksplen to wi aw dɛn bin de pul da mɔni de, usay dɛn bin de pul am fɔ kɔba fɔ wi. Then again, why is it that, come on, afta dɛn renegotiate the contract in 2018, dɛn kɔt am dɔŋ and what have you, popularize am and all of that stuff. Why is it that EDSA kam abawt fɔ owe Karpowership that much, as much as $40 million? That exorbitant amount. A report by the Ministry of Finance, we dɛn du last no, yes, it was published this April, April 2023, on the debt and loans of state-owned enterprises, government guarantees, loans, and what have you. EDSA, dɛn yon lon ɛn what have you we de ɔnda is about close to $6 million, 6 point something million dollars. Dɛn trɔst about 70 billion na GT Bank fɔ pe Karpower. Dɛn trɔst about 30 billion na UBA fɔ pe Karpower, ɔl dɛn stɔf dɛn de. So dɛn dɔn de trɔst fɔ de pe Karpower. It means the electricity business, i nɔ gɛt prɔfit. Naw, why is it that i nɔ gɛt prɔfit? Ɛn udat de lɔs pan dis? Udat de pe fɔ udat de bɛnifit? I will tell you that. Most gɔvmɛnt MDAs, dɛn nɔ de pe EDSA. Dɛn owe EDSA pas ɔl, ɛn dɛn de kɔnsyum ilɛktrisit pas ɔl. These are institutions which present budget to Ministry of Finance, approved, go to Parliament, Parliament validate and approve the budgetary allocations. Dɛn dɛn de allocate mɔni. Part of those allocations, as I was made to understand, was supposed to go towards servicing the debt for Guma Valley, for EDSA and other utilities services dɛn. But they are not paying for it. At the same time, the Ministry of Finance is not helping us, bikɔs we dɛn de allocate dɛn resources dɛn de, dɛn nɔ de actually inform the public as to which ministry dɛn dɔn gi XYZ amount and for what purpose. Bikɔs bifo ɛvri financial year, una dɔn present a budget, di bɔjɛt dɔn go tru di budget hearings and what have you, dɛn dɔn apruv am ɛn ɛvritin. Insay da bɔjɛt we dɛn de present, dɛn mek provision fɔ utilities, wɛda na Guma Valley, wɛda na EDSA ɛn ɔda tin dɛn. So if Finance de allocate dɛn resources dɛn de, dɛn di MDAs in turn nɔ de pe EDSA, dɛn gɔvmɛnt de trit wi lɛk fɔ se wi na big ful. And you have a player, or should I say a ref, government ref, a nɔ tɔk yu as a person o, your institution, the institution, EWRC, we sim fɔ bi biased in all of this, in the sense that, of course, yu nɔ de ɛkspɛkt gɔvmɛnt fɔ ref between government and the people, lɛ yu se di gɔvmɛnt lɔs da gem de. Nɔ pɔsibul. They need to call some of these institutions to account. Ɛn dɛn de owe EDSA big. What is the impact of all this on the people, the economy, businesses, particularly small and medium-sized businesses? Da kolwata we wi bin de bay, wi bin de bay kolwata 500, sɔm say wi bin de sɛl am 700, 800, 1,000. Naw i dɔn go ɔp, i dɔn go pas dat. Bɔndul wata sɛf naw, di prays dɔn ad. Why is it so? Because people are now paying huge for electricity and they have to pass that burden to the final consumer. And this, in fact, the tourism sector, nɔ fɔ tɔk, bikɔs i gɛt fɔ afɛkt dɛn greatly. Hotels, bars, restaurants, you know, they rely on energy to run their businesses. And if they are going to pass this increase to the final consumer, it means there will be more burden on the clients going to those places. Ɛn if a gɛt mɔ burden, dat min se dɛn clientele gɛt fɔ ridyus. Dɛn aw pipul dɛn de patronize dɛn gɛt fɔ ridyus. So dɛn gɛt fɔ de lɔs sɔm kɔstɔma dɛn. So it has a huge impact on the economy. Secondly, nɔto EDSA wan de experience inflation o. Di inflation, wi ɔl, ivin da mami sɛf we de sɛl na makit, insɛf de experience inflation. I tell you, my brother, just a few days back, I was reading a report on revenue mobilization in Kailahun District, for example. Wan ɔf di say we dɛn de gɛt mɔni na evacuation fees, dɛn charges we dɛn de levy on vehicle and transportation of cacao, timber and other products dɛn out of the district. So imajin we dɛn de levy charges on am, so dat mek dɛn de pas ɔl dɛn burden de to the final consumer. Electricity is a very big challenge. Again, EDSA, for their own side, we can also agree that the electricity infrastructure, the energy infrastructure in this country, is moribund. They have made some frantic efforts, but a lot needs to be done, especially with the MCC compact. bikɔs da mɔni de specifically fɔ kam fɔ overhaul di energy infrastructure ɛn tray fɔ rectify dis issue once and for all. But we are playing some kind of dirty games, dirty politics as a country. Na in de afɛkt wi. Ɛn dis wan we una du so, Bra Alan ɔlrɛdi dɔn tɛl yu. Ɔlman i de mɔna, ɔlman de grɔmbul. So na in mek a de wɔnda we una se town hall meeting, people's representatives or civil society organizations or what have you. These are allies of government. Di real civil society nɔ de go sɔpɔt da tin de rayt naw. A swɛ. Lɛ kɔmɔt pan jok. Dis tin, i de mɔna ɛvribɔdi rayt naw. Imagine household consumption, when your expendable income, household, yu de spɛn 100,000 leones per month, we at that time i de gi yu sɔmtin lɛk 41 units. Dat de kin kip yu fɔ at least 25, 26 days a month. Now you have to spend 200,000 leones per month. Ɛn di salari nɔ de gro. The salary remains the same. Now, transportation has gone up. A whole lot of things have gone up. People are now constrained. Na in mek pipul dɛn de tif. Lɛ wi kam to di EWRC man. Yu dɔn yɛri sɔm of di concerns dɛm. Ɛn aw una de monitor EDSA? Bikɔs yu se una gri fɔ increase dis tariff based on di commitment se there will be improvements in electricity supply. How do you keep them to that? How do you get them to keep to that commitment? Because if that was what was agreed at di calls dɛn we una gɛt, di meetings dɛn we una gɛt, dɛnsɛf nid fɔ commit to that. Aw una de monitor dat? Yeah, bifo a go to da kwɛstyɔn de, a jɔs want fɔ du wan ɔ tu clarification fɔ wi brɔda. I mek mɛnshɔn se EDSA na a profit-making institution. I did not say so. A se EDSA sɔpoz fɔ sɛl ɛn mek smɔl prɔfit. Oke. A se na revenue generating institution. It's both a service delivery and revenue generating institution. Na so a se. Ɔrayt. So, bikɔs by law, EDSA nɔ sɔpoz fɔ mek prɔfit fɔ naw. If EDSA gro to rich to dat lɛvɛl, dɛn wi go no wetin fɔ du nɛks. Wɛl, lɛ EDSA rich to dat lɛvɛl. But as far as EDSA is concerned, na revenue dɛn de generate. Wetin dɛn nid na revenue requirement. Wetin i go kɔst EDSA fɔ fully operate. Wetin i go kɔst EDSA fɔ ebul bay ɛnaji frɔm IPPs ɛn Karpowers. Na dat only EDSA nid. EDSA nɔ de mek ɛni prɔfit so far. Yeah, so dɔŋ de wi dɔn klia da say de. Dis na commitment. EDSA ɔlrɛdi dɔn mek am. Ɛn wi as a regulatory body, wi de strictly watch the step of EDSA ɛn monitor wɛda dɛn de comply to dat. EDSA fully no se di commission, di lɔ mek am pɔsibul se if dɛn nɔ comply, dɛn gɛt a fine we dɛn de pe. Bɔt di fine normally kin bi di las solution we wi go go into dialogue ɛn discuss fɔ mek shɔ se na dis yu bin prɔmis di pipul ɔf Sierra Leone. Ɛn mek shɔ se we dɛn pe di tariff de so, una mek shɔ se una provide di quality service. Bɔt nɔbɔdi nɔ go wan go pe fɔ electricity, huge amount of money, dɛn nɔ go ɛnjɔy di savis. So that's the commitment they have made, and we pray that, we hope that they go stick to that. We as a commission, we ensure that we monitor going forward from the 1st of October, wi de monitor wɛda dɛn de adhere to dat. If dɛn nɔ adhere to am, dɛn wi bring dɛn to notice se wetin wi prɔmis, wi nɔ de si pipul de kɔmplen, bikɔs that's why we have a complaint board. We pipul dɛn nɔ provide di quality service, pipul dɛn kin kɔmplen to di commission, dɛn di commission kɔl EDSA to a meeting and discuss. So, bɔt di fine kin ɔlwez bi di las solution. Oke, a wan aks egen, wetin na di sistɛm una de, na pipul dɛn fɔ kam kɔmplen to una, ɔ unasɛf gɛt a sistɛm we una de yuz, yu no, fɔ go arawnd ɛn monitor ɛn si aw lɔng dat process de tek bifo Wi gɛt a sistɛm. Wi gɛt di enforcement team, we na di enforcement engineers dɛn. Those engineers, dɛn go awt ɛn chɛk wɛda EDSA rili de provide di savis we dɛn se dɛn fɔ provide, we na a quality service. If dɛn nɔ comply, wi gɛt a legal team. Wi gɛt di head of legal department we kin normally issue a lɛta to dɛn se, section of so, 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 yu nɔ de comply wetin yu bin se. So da legal team de. Dɛn also equally wi gɛt an MOU with Sierra Leone Police in case we wi want fɔ rili du an enforcement. Bɔt dat, lɛk a se, i kin bi di las solution we wi kin kam into. Bɔt fɔ naw, wi kin du dialogue ɛn ensure se wetin dɛn se dɛn de go bay. So, tek wi tru wetin na dis adjustment we na clearly an increment. Di adjustment we wi du, jɔs lɛk a se, di proposal we dɛn sɛn, we na 23 cents. Di kɔmishɔn mek shɔ se i ridyus am. Bikɔs gɔvmɛnt sɛf nɔ want tumɔs ɔf dis prays inkris bɔdin de ɔn di pipul. So dɛn tray as much as possible fɔ ridyus am to 2 sɛnt, we na di avrej ɔf 21 sɛnt. Naw, as a kɔmishɔn, wi gɛt categories ɔf kɔstɔma dɛn we wi gɛt. Wi gɛt di social band, we na di po po. Da wan na di po wan dɛn we gɔvmɛnt kin nɔmali kɔnsida. So in situation lɛk dis, gɔvmɛnt kin stɛp in. We na di po po lɛvul. Bifo, di po po lɛvul bin de pe 1,400 leones. Bɔt naw, wit dis nyu adjɔstmɛnt, wi mek shɔ dat da bɔdin nɔ tumɔs de ɔn dɛm. Wi stil shift am to di wan dɛn we wi no se dɛn go ebul pe. So da po po de, wi inkris am to 1,819, we na jɔs abawt 30% inkrimɛnt. Fɔ lɛ dɛn nɔ fil tumɔs di pen. Yu we de na da po po layn de, na 25 yunit, 0.25 yunit pa kilowat, wi de ɛkspɛkt se na in yu kɔnsyum within a month. If yu kɔnsyum biyɔn dat, dɛn yu dɔn ɔtomatikali dɔn kɔmɔt na da katigori. Yu dɔn kam na wetin wi kɔl di nɔmal band, we na de nɔmali di gbogbo jaman dɛn de. So fɔ lɛ yu gɛt da 25 yunit, yu gɛt fɔ pe lɛk 65,000 leone. Dis 65,000 leone, i tek into consideration di GST ɛn ɔlso di savis chaj, we na 11,000 leones. Di savis chaj de na di sityueshɔn we SI ɛkspiriɛns sote, lɛk dɛn dɔn go kɔt di kebul dɛn, dɛn dɔn kɔt di transmishɔn, di kebul ɔ di pol fɔ rɔba we dɛn kɔt, na de di savis chaj dɛn kin de. So nɔmali pipul dɛn kin grɔmbul se, "Bɔt a bay dis tɔpo bɛl, way mi tɔpo de so?" Initially in that month, yu gɛt fɔ pe wetin yu kɔl savis chaj. Sɔntɛm we dɛn kin nɔ kɔt da savis chaj, i kin gɛt da nɛgativ impakt ɔn di pipul dɛn. Bɔt na in nɔmali wi kin kam, wi kin ɛdyuket dɛn. So da inishal bay we yu kin bay, di savis chaj kin de de. Ɛn GST ɔlso de we na 15%. So bay di tɛm dɛn maynɔs ɔl di tu dɛn de, yu no, wetin lɛf naw, na in dɛn de kalkyulet fɔ yu yunit. So dat na fɔ di po po. Dɛn wi gɛt di nɔmal band we ɛksid frɔm 25 to 2,000 yunits pa kilowat. Dɛn wan dɛn de, yu de pe 4,220 leones pa yunit. Ɛnibɔdi we fɔl na da katigori de, na dat i de pe. Dɛn wi gɛt di ay-ɛnd kɔstɔma frɔm 2,000 a mɔnt, i de pe ɔp to 4,504. Dɛn wi gɛt di kɔmashal, di instityushɔn, and the like. So nɔmali, dɛn pipul dɛn fɔ lɛ ebul kɔnsɛntret ɔn di po po ɛn di nɔmal band dɛn de, fɔ lɛ ebul rili gɛt ɛnjɔy at least a lower tariff. Wi gɛt wetin wi kɔl cross subsidization of the tariff. Wi kin nɔmali pas sɔm ɔf dɛn bɔdin ya to dɛn big wan dɛn we wi no se dɛn go pe, lɛk dɛn indɔstris, dɛn kɔmashal instityushɔns, yu no. So wi kin pas dɛn smɔl smɔl bɔdin dɛn to dɛn, so dat di po wan dɛn nɔ go si. So as it is now, ivin ɔl dis tarif inkrimɛnt we wi du, wi fɛn ɔt se di po wan dɛn stil, wi mek adjɔstmɛnt fɔ dat as a kɔmishɔn so dat di bɔdin nɔ go tumɔs de ɔn dɛm. So na dat wi dɔn du so fa as a kɔmishɔn. Okay, now, over to you, Sanepo. Yu mɛnshɔn sɔm ɔf di chalenj we una de go tru as EDSA with regards having pipul dɛn mebi fɔ tif layt and all of that. Aw una de kam in fɔ ɛnshɔ se una de mɔnitɔ the distribution of the electricity? Thank you very much. Ɛn a want fɔ yuz dis platfɔm fɔ mek di pipul dɛn no se this is a wake-up call. Naw, EDSA nɔ gɛt fɔ ɔpret as i bin de ɔpret. We are now in a new era, a different era. And those days we yu go jɔs tif ilɛktrisiti, lɛf bɔb, natin nɔ kɔmɔt insay. Gone are those days. Yeah, bikɔs as yu yɛri frɔm di rɛgyuletɔ, ivin di tarif we dɛn apruv, dɛn put kɔndishɔn dɛn fɔ EDSA. Dɛn mek am dat in di mitin we wi gɛt wit dɛm, bifo dɛn, we dɛn se wit di disklosha ɔn wetin di bɔd gri ɔn, dɛn mek am very clearly. Ɛn dɛn dɔn sɛt ɔp a tim fɔ mɔnitɔ wi EDSA ɔn di ɔpreshɔns. So equally so, wi as manejmɛnt, wi ɔlso gɛt fɔ ɛnshɔ se wi own up to the recommendations we dɛn dɔn gi wi. Bikɔs as a tɛl yu, dɛn gɛt di pawa, dɛn go fayn wi, dɛn go ripɔt wi, dɛn go du tin dɛn to wi we go inda wi ɔpreshɔn ɔlso. Ɛn wi nɔ want fɔ fɛn wisɛf in that situation. Ɛn di onli we aw wi go pul wisɛf frɔm da sityueshɔn na fɔ ɛnshɔ se kɔstɔma dɛn pe fɔ dɛn savis ɛn ɔlso ɔn wi yon pat, wi gɛt di much needed revenue fɔ impruv ɔn di savis. As a se, di plen dɔn ɔlrɛdi muv. Wi dɔn kickstart. We are now on the field. Wi de pan chenj mita bikɔs wi dɔn diskɔva se plɛnti mita na di siti dɔn bikɔm fɔlti bikɔs ɔf human interference. Ɛn, I mean, dis na grace period. Wi dɔn tɛl dɛn se, okay, well, we are not going to go in depth on aw una interfere pan di mita ɛn pwɛl am. We are going to change them. With this human interference, yu nɔ tink se staf as well frɔm EDSA involved? Bikɔs aw a kɔmɔn man go actually no aw fɔ interfere with these things, ɔ aw a kɔmɔn man go actually ebul fɔ klem pol? Yu no, wi dɔn ansa dis, wi dɔn gɛt dis conversation several times on this platform. I mean, we all know. Bifo ivin EDSA employ technician, yu fɔ dɔn gɛt expertise, yu fɔ dɔn gɛt knowledge in electricity issues. I mean, ɛn nɔto EDSA na di kɔlɛj we de brid dɛn kayn pipul dɛm. I mean, wi gɛt institutions arawnd we de brid pipul. Yu gɛt OIC, yu gɛt ɔda institutions we pipul de go, de lan, de gɛt trenin in electricity. It's not necessarily that they are working for EDSA. No. Wi gɛt wi yon staf dɛm, bɔt ɔlso a want fɔ tɛl yu se plɛnti ɔf dɛn pipul dɛn we de go na da kayn institution dɛn, dɛn de na strit, dɛn de go na pipul dɛn os, dɛn de kɔnvins dɛn se, "Bɔy, a ebul du dis." I mean, recent case, las wik, wi gɛt an intelligence se sɔmbɔdi de na East End we de go mit pipul dɛn na dɛn os, ɛn de tɛl dɛn se, "A de ebul fɔ reset di mita fɔ yu, we yu nɔ nid fɔ pe ilɛktrisiti." I de go, i opin di mita, i du di diversion na di mita. Dɛn yu jɔs, if yu gɛt 100 yunit, yu jɔs de de 100 yunit. So yu go bɔn kɔrɛnt fɔ ova 2 mɔnt. Da 100 yunit wan na in de de. Wi go, wi du intelligence, wi go to polisman dɛn, wi sɛt dɛn ɔp. Sɔmbɔdi mek lɛk se i want mek dɛn kam wok fɔ am. Wi apprehend dɛn tu. We are live on the act. Wi apprehend dɛn. In fact, yu mɔs si am na social media. Wi sɛn di mita na social media, wi sɛn di nem dɛn, wi du press release on am. So it's there. So wi dɔn de encourage communities. I mean, there are people, genuine people within communities we de pe fɔ di services we dɛn de yuz. So wi want fɔ mek dɛn no se, I mean, i nɔ fayn fɔ we dɛn de pe fɔ di services, dɛn de si yu neba in de tif layt, ɛn se yu neba in de ivin consume pas aw yu de consume, bɔt i de pe fɔ layt. I mean, na disservice to the nation. So wi dɔn de encourage right-thinking members of the public fɔ se, if yu si sɔmbɔdi we de tif layt, be a whistleblower. I mean, wi de preserve yu identity. Nɔbɔdi nɔ fɔ no se na yu tɛl wi. Bɔt wi want fɔ lɛ yu no se dis na a wake-up call. Wi de kɔl on ɛvri Sierra Leonean. Now, everybody is asking for improved services during the public disclosure. Pipul dɛn se, yes, EDSA, as yu yɛri frɔm di CSO, ivin attest to the fact se EDSA is doing well, and we're going to build on that. Wi gɛt fɔ ensure se usay wi fɔ chenj mita, wi chenj am. Usay wi fɔ chenj kebul, wi chenj am. Usay transformer gɛt issue, usay pipul de experience low voltage, we are working on them. We know it's challenging. We know it's difficult. Most ɔf dɛn issue dɛn ya, they are being generated by individuals within communities, by people we gɛt knowledge in electricity. Yes, of course, you spoke about people working from within. A want fɔ mek yu no very clearly. I mean, wi gɛt ethics na EDSA, wi gɛt handbook, wi gɛt rules, wi gɛt, we yu go, we dɛn employ na EDSA, yu de sayn ɔp to the things you should do and the things you shouldn't do. So staf dɛn, ivin misɛf, including me, a no absolutely wetin a sɔpoz fɔ du, wetin a nɔ fɔ du. Lawrence, so if a du sɔntin we nɔ kɔrɛkt, di buk spɛl am awt clearly. Issues like abstraction, issues like resetting of meters. If wi kech ɛnibɔdi na EDSA staf de du dat, na instant dismissal. I mean, it's written in the books. So nɔto sɔntin wi de compromise. Bɔt wi no se most of the people we wi dɔn apprehend, we involve in dat kayn issue dɛn, they are not working for EDSA. Lawrence raised a very important point about aw mɔch una de go as well fɔ, yu no, mobilize resources from state institutions. Yu no, sɔm ɔf dɛn de yuz ilɛktrisiti pas sɔm residential and business places as well. Aw mɔch una de du dat? Bikɔs a no wi dɔn gɛt da conversation de na plɛnti tɛm we una tɔk bɔt aw mɔch dɛn owe. So yɛs, I mean, i emphatically, di ol pɔynt i tɔk ɔn, a bin lisin am. Yes, of course, you know, this is not something we wi de ayd. Wi gɛt pipul dɛn we owe EDSA, obviously. State institution dɛn? Well, not necessarily. There are few, not necessarily. Bɔt a want fɔ mek yu no se, as a tɛl yu, di EDSA trade, nɔto di EDSA naw. It's a different EDSA, it's a different ministry. Di minista gɛt in vision ɛn i de drill right down fɔ ensure se tin dɛn apin naw na EDSA. So naw, as i se, di wan dɛn we de owe wi, we na state institution dɛn, I mean, wi dɔn rayt a lɛta to Ministry of Finance ɛn wi dɔn gɛt a dialogue on dat. Be rest assured, nɔto plɛnti ɔf dɛn. Most ɔf dɛn, wi dɔn sɔlv di issues. Di wan dɛn we de owe wi, few of them, of course, something is being done fɔ ensure se wi gɛt di mɔni frɔm source, frɔm Ministry of Finance. So as wi se, wi no di issues we yu kam ɔp wit, ɛn wi dɔn ɔlrɛdi muv pas da wan. Bɔt dɛn de gɛt ilɛktrisiti. Nɔ, nɔto wetin yu de tɔk so. Lɛ a tɛl yu. Lamrana, yu kɔl mi wan de se yu yɛri se wi dɔn diskɔnɛkt UBLink. Nɔto so? Wi did diskɔnɛkt UBLink bikɔs dɛn bin o EDSA. So if wi diskɔnɛkt UBLink we host government officials, usay wi nɔ go diskɔnɛkt? I mean, we are disconnecting everybody, every business place, every institution we owe EDSA because it is their responsibility to pay for services. I mean, wi nɔ de kɔmprɔmayz, and it doesn't matter udat na yu ɔ usay yu de. You have to pay for services. So a want fɔ mek di man no se ɛnibɔdi we o EDSA, I mean, if there are arrears, we can sit on the table and discuss you paying your arrears, bɔt a want fɔ mek yu no se ɔl di wan we dɛn o EDSA, wi dɔn diskɔnɛkt dɛn, dɛn dɔn bigin de own up to the responsibility fɔ pe EDSA. And going forward, that is what we're going to initiate. Wi nɔ gɛt fɔ ɛnkɔrej. In fact, a mek the issue of you having arrears now nɔto no longer the issue again. Naw wetin wi dɔn du, wi de also, based on the minister in vision, wi also de dɔn disayd se naw no institution nɔ gɛt prepaid meter, nɔ gɛt postpaid meter again. Na prepaid. Na prepaid. So you buy your top up, you put it, you use it. If you don't have electricity, it's your business. Okay. It's your business. So Lawrence, naw, in fact, wi dɔn initiate da wan, wi dɔn fiks big, ivin AYV, wi dɔn fiks AMI meters, wi de fiks meters all over the place. Ɛn di mita we wi de fiks, na yu bay yu top up, put it in your meter, and you utilize your electricity. If yu nɔ bay, na yu biznɛs. Lawrence, you know, the hope of things getting better, not too much de, bikɔs a de rifa to di dɔkyumɛnt we mi rid dis mɔnin as well, the monetary policy statement from the Bank of Salone se, yu no, inflation gɛt fɔ kɔntinyu until the end of this month. Should Sierra Leoneans brace up with the justification dɛn we wi de gɛt frɔm EDSA, EWRC, if inflation kɔntinyu, dat wi go gɛt another increase of tariff? If yu si wetin de apin na Ghana rayt naw, for example, the Ghana Labour Union mobilized a nationwide protest against the Ghanaian government on the economic issues there, the economic burden. Now you can imagine, as much as Ghana's economy is doing bad, they are far better than us when you do the comparative analysis. Ɛn we yu want fɔ du comparative analysis, bikɔs many times we a kin lisin sɔm pipul dɛn jɔs, inflation de all over the world, but they don't take into account the macroeconomic variables. Not only inflation, but look at the country in GDP, in per capita, the money supply, population size, and so many other factors dɛn we nɛsisari fɔ kɔnsida we yu want du comparative analysis. They don't take into account all of those. Dɛn jɔs se inflation. Inflation de ɔlsay. But we have not been able to manage it well. Ɛn wi face with a situation where the government is not financially or fiscally responsible for manage the situation. The government not responsible at all when it comes to fiscal management. That is why our situation is getting worse. And because if you look at our population, bɔt wi na jɔs 8 million. 8 million people, 8 million people. With all the mineral wealth and what have you we gɛt. Yesterday I was listening to the bank governor, we i de mek mɛnshɔn, ɛn i tɔk da de fɔ mi. I sense the passion, the vexation and everything. Se frɔm 2002 to almost how many years? 10 or 15 years. Wi dɔn de ɛkspɔt minerals up to the tune of 8 point something billion. Wi nɔ gɛt rich 300 million out of da wan de as royalties and what have you as a country. That's an error. That's an indictment on executive and the parliament, bikɔs na dɛn de formulate and ratify all of these agreements. So governments, past, present, have been very much irresponsible when it comes to economic management. So wi di pipul dɛn fɔ rɛdi. Ɛn na wi dɛn de pas di burden on to. Even when it comes to this fuel for Lamrana, many a time wi de se, okay, there are some kind of external factors we de influence di fuel cost, we de go influence di electricity cost, bɔt di consumer na wi de pe fɔ dɛn yon consumption. It is wrong. It is wrong. No, you have people, just, you have people who are getting up to 50, 60 million leones per month, government appointees dɛn, we at the same time, gɔvmɛnt de gi dɛn fuel chit, 45 litres per week. Aw wi go de pe yu da mɔni de, wi de gi yu fuel bak egen? I nɔ fɔ bi. Okay, lɛ wi tek sɔm mɛsej. Wi dɔn gɛt a lot of them. I'll take this first one we kɔmɔt frɔm Inmawo. I se, EDSA should show the breakdown on the receipt. If I want to buy 100,000 units of electricity, the extra charges and tax should be added up upfront before paying for the service. If the extra charges and taxes cost 50 leones for 100 leones, the total payment should be 150,000 leones. EDSA should not have the charges and taxes hidden. Ronald Beresford say there's so much talk talk with no good outcome for consumers who suffer greatly from power outages damaging their appliances and get no compensation in return, yet you're ready to heap tariffs on customers. Cherry Barry se, we kebul pwɛl na yu eria, EDSA de aks una bak fɔ pe ɛn bay kebul ɛn stil pe fɔ di jɔb. So wi nɔ nid savis chaj. Michael Coker say 600 new leones top up now gives you 135 units. The previous tariff, 500 new leone, will get you 211 units. God help our people. Eddie Grant se ɛvritin sim challenging na dis wi smɔl kɔntri. Wɛn wi go bigin gɛt tin dɛm rayt? Fode Jana says the increment of EDSA tariff is untimely in my Moses se for Sierra Leone to achieve its goals in terms of real progress in development, we have to go back to the drawing board. We need a total overhaul in all walks of life, including EDSA. Reinvent wi culture from bad to good culture, plan well and act sincerely and swiftly to the plan. Only then we'll realize the dreams of a better Sierra Leone. If not, talk shop will continue and there will be stories and more stories without needed results. That's it from my side. Suleiman Amadu says, NEPO, no justification for the increment of the electricity tariff. Salusi se, di faynal wan se, Lamrana, as I'm typing right now, Kissy community doesn't have light. We only see lights at night. First thing in the morning, it's gone. But yet still, they want to increase tariff. And mind you, the higher the tariff rate, the higher the stealing of electricity. Wɛl, a tink EWRC dɔn gɛt wan say we una fɔ pe. Sɔmbɔdi frɔm Kissy se dɛn nɔ gɛt layt. So, EDSA bin dɔn gi kɔmitmɛnt se dɛn go gi ilɛktrisiliti. So a hopefully una go tek dat de into consideration. Bɔt yu dɔn yɛri frɔm pipul dɛm, yu no, una dɔn ol town hall, una dɔn de na redio ɛn gɛt kɔls. A go imajin if una de na redio naw, una de tek kɔls, wetin go bi di rispɔns ɔf pipul dɛm? We dis mɔnin, if yu chɛk wetin pipul dɛm de se bɔt di tarif, di reshio, yu go ɔndastand se people are really concerned about it. Yeah, of course. Jɔs lɛk a se, nɔbɔdi nɔ ɛva go want fɔ aksɛpt wetin na inkrimɛnt. Na da wɔd de nɔbɔdi nɔ want yɛri. So una de kɔl am adjɔstmɛnt? Yeah, adjɔstmɛnt. Wi de kɔl am adjɔstmɛnt. Way una de kɔl am adjɔstmɛnt we na inkrimɛnt? A jɔs want fɔ rispɔnd to wi brɔda. I bin de mek mention of a lot of economic variables and all the rest. Bifo ɛva wi de du EDSA tarif, wi kin du wetin wi kɔl cost of service studies. Wi de also du regional studies, aw ɔda regions, aw di ilɛktrisiliti de. Ɛn dis patikyula tarif, a want fɔ lɛ fambul dɛm no se dis na a zero subsidy tariff. It's a full pass-through tariff. In other words, i nɔ gɛt no subsidy. It's a cost-reflective tariff. Oke, bɔt bifo dat sɛf, wi dɔn du a lot of regional comparison. Wi ivin du internal comparison between EDSA and that of the mini grid, wan dɛn we de yuz sola ɛnaji na dɛn vilej dɛm. I go bi intrɛst yu se di wan dɛn we de de na dɛn vilej dɛm de pe higher tariff more than wi we de yuz di on-grid. So in other words, the poorest are paying more than wi we de na di siti. Now let's look at some of the regional comparisons wi mek. Lɛk Cape Verde, is over from the year 2022 we apruv di tarif, wi du comparison. Na bin 32 sɛnt dɛn yon tarif, Cape Verde. Rwanda na bin 22 sɛnt. Mali na bin 22 sɛnt. Burkina Faso 21 sɛnt. Gabon 21 sɛnt. Togo 20 sɛnt. Kenya 18 sɛnt. Uganda 18 sɛnt. Senegal 18 sɛnt. South Africa 16 sɛnt. Sierra Leone 16 sɛnt. So Sierra Leone and South Africa, we are carrying the lowest by then in July, 1st of July 2022. So because of the depreciation, just imagine, you just read one of the exogenous variables we i jɔs go ɔp by almost 50%, we na di inflation. So yu si, we una tek rɛkɔds ɔf ɔl dat de, una also tek rɛkɔds ɔf di GDP and size of the difrɛn kɔntri, yeah? Now let's come. Like the mini grid, currently, Salone mini grid, they are paying up ɔp to 35 cents. Yu nɔ ansa di kwɛstyɔn we a de aks. Yu jɔs se yu kɔl kɔntri. Wɛl, a nɔ wan go into GDP biznɛs naw. Nɔ, bɔt if yu de kɔmpia wi ɛn Kenya. Na dat na di comparative analysis. Yu nɔ go tek wan variable fɔ justify. Nɔ. Nɔ. Wetin na di basic salary? Yu nɔ go kɔmpia di GDP of Kenya to Sierra Leone. Bɔt yu de kɔmpia dɛm wit comparative analysis. Yu nɔ jɔs tek wan. Nɔto tin we i chip. Ɛnaji na sɔntin we ɛkspɛnsiv. Yɛ, bɔt di earning power. Bɔt we una de du dis, una de kɔnsida di earning power. Lɛk if yu want to be honest with EDSA, EDSA nɔto responsible fɔ generation. EDSA na bay i de bay. Na dis a wan lɛ wi ɔndastand. Ɛn we EDSA de bay, na wit dɔla, nɔto leones. Mi ɛn yu tu, wi de go bay in leones, bɔt EDSA gɛt fɔ tek tɛm fɔ kɔnvat dɛn leones dɛn de into dɔla. At the end of the day, during that conversion, dɛn de lɔs. That's the harsh reality. So EDSA de na in pozishɔn naw, wi dɔn put EDSA na in pozishɔn fɔ lɛ i ebul effectively and efficiently rɔn dis biznɛs. So na in mek wi dɔn gi dɛn wetin wi kɔl a cost reflective tariff. Dis na in go mek lɛ yu rɔn. Dis nɔ gɛt no sɔbsidi. If sɔbsidi kam, well and good, dat go bi gud nyuz. Bɔt gɔvmɛnt ɔlso dɔn mek am klia to EDSA se, dɛn se EDSA de pose a fiscal risk. So dɛn want lɛ EDSA rɔn in yon biznɛs bay insɛf. So dis na a cost reflective tariff wi dɔn du fɔ EDSA fɔ lɛ i rɔn. Bikɔs gɔvmɛnt se dat 50 milyɔn dɔla we dɛn de gi ɛvri ia, dɛn kin as wɛl gi dat de to feed Salone, free quality education and free healthcare. Dɛn want fɔ direct da risɔs dɛn de. So wi want fɔ si aw dis tariff